Y yo lo que estoy con se me dio un tiro probando una chilena. Los polis lo investigaron, querían darle condena. El loco estaba frisado pensando y en la nevera que como él va a hacer su vida por culpa de una chilena. Y es que no pueden roncar como un bélico. A veces tú crees que las cosas son de paramédicos. Si frena los hospitales ellos preguntan por eso. Doy los policías te van a mangar. Y es que no pueden roncar como un bélico. A veces tú crees que las cosas son de paramédicos. Si frena los hospitales ellos preguntan por eso. Doy los policías te van a mangar. Andamos con